Maka bak saboh malam, Raja Zulkarnain pernah neumohon bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn neuk kalon, neubri watée keu lôn, lôn keuneuk ngieng mata uroe ho ilôn." Memang na, Teungku, donya nyoe, dinoe dalam donya nyoe, geutanyoe na tadeungoe Maghribi, nanggroe Maghrib. Maroko, nanggroe matahari terbenam. Artinya, keunan u arah nanggroe nyan ilôn ka u Pantra. Bah dek tangieng i Pantra, ai yue ka inteuk di trok Pantra, ai sang-sang ka di Simpang Mamplam. Trok Simpang Mamplam ka u Lancok, trok keudeh u Lancok ka u Theun. Nyoe nyang kupeubeuet hana lé nanggroe lé nanggroe nyan. Langsong meurumpok deungon laôt. Maka bak watée nyan geuteurimong lah doa Raja Zulkarnain lé Allah Taala, watée geuteurimong doa, geuyue treun malaikat untuk geujak intat. Geujak intat keupada arah matahari terbenam, neupeugah dalam kisah. Di saat Zulkarnain datang untuk melihat matahari terbit, geumohon lé Zulkarnain bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Tiga mantong, ya Allah, untuk lôn kalon mata uroe ho ilôn." Sabab dalam kisah na Raja Zulkarnain na pernah neujak bak matahari terbit. Nyan dalam kisah jameun watée Raja Zulkarnain membawa, mengembara, membawa bala tentara yang sangat banyak menuju kepada masyrik. Neubeudôh daripada nanggroe jazirah idéh, nanggroe jazirah Arab, neujak taklukkan dunia untuk kepentingan Islam. Ka lheueh trok neujak bak teumpat mata uroe teubiet. Ih, keudéh u nanggroe Jepang, nanggroe Cina neujak. Ka jameun ka, man Cina nyan pajan ka na, pajan na donya ka na jih. Geujak reman jih nyang kawan. Nyan na watée laén geutangieng dalam kisah nyang geupeugah lé Abu Hanifah dalam kitab Raja-Raja yang Menguasai Dunia. Kisah. Maka bak saboh malam, Raja Zulkarnain pernah neumohon bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn neuk kalon, neubri watée keu lôn, lôn keuneuk ngieng mata uroe ho ilôn." Memang na, Teungku, donya nyoe, dinoe dalam donya nyoe, geutanyoe na tadeungoe Maghribi, nanggroe Maghrib. Maroko, nanggroe matahari terbenam. Artinya, keunan u arah nanggroe nyan ilôn ka u Pantra. Bah dek tangieng i Pantra, ai yue ka inteuk di trok Pantra, ai sang-sang ka di Simpang Mamplam. Trok Simpang Mamplam ka u Lancok, trok keudéh u Lancok ka u Theun. Nyoe nyang kupeubeuet hana lé nanggroe lé nanggroe nyan. Langsong meurumpok deungon laôt. Maka bak watée nyan geuteurimong lah doa Raja Zulkarnain lé Allah Taala, watée geuteurimong doa, geuyue treun malaikat untuk geujak intat. Geujak intat keupada arah matahari terbenam, neupeugah dalam kisah. Lé Raja Zulkarnain kareuna ka geurumpok jawaban, gobnyan geupeugah bak putra Perdana Menteri, bak menteri-menteri kabinet. Nyoe geutanyoe teungoh tabeurangkat menuju kepada tempat matahari terbenam. Persiapkan bekal, jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena kita dalam perantauan, ditakuti dalam perjalanan akan menambah beban. Nah, tanyoe ureuëng nyang meurantau geuyue mé barang ubé that, Teungku, ghabirun sabil, bék teuangkot padé bak jalan itam nyan ipok teulimeue toe. Bék tanyoe meunoe, bék lagée puna ni cangguek hu geureubak, meuhayak-hayak kan trok bak. Nah, tanyoe nyoe putra nyang na mé, tijik mandum, beuna dumpeue keu geutanyoe. Nyoe beuna, jih beuna. Meu'ék nan Teungku han ék tabah, ka lheueh watée nyan teudaék-ék bak geulia buet. Teudaék bak geulia buet na jiôh that ék peunceuk tajak. Até inoe ini peue nyang na angkot keudeh, trok bak neulop seupôt puah. Nyang laba ka awak na mé sapeue. Di awak nyang memang ka peungalaman-peungalaman ék ulée, nyan hai mé sapeue. Droe sagai jak. Honda beuitem plueng. Nyang keu nyan sagai meudah. Meusaboh glah ie hai mé. Pakon yakin ni awak boh tu. Yakin. Enteuk lagée nyan tajak-jak nyan. Awak nyang biasa-biasa jak, na mé sapeue dan hana mé sapeue ni. Hana peue ke apa, apa ni na trek siat sagai tajak. Malah na ikheun, na mé beujai. Bak geutanyoe yôh ba, mai tanyoe lagèe ureueng hantom eu sapeue, tapi geutanyoe jak u glé nyan sama ngon jak bah mé. Ha, na pat piôh. Memang na pat piôh, cukup pun. Inoe mé dumpeue, mé sarong jaroe, mé patu, mé token, trok keudeh dumpeue geuhon. Ilôn até lôn jak phon, droe lôn jak phon, nyan bèrèh laju, budak-budak ba. Tang-tang jak begini. Ah, watèe trok keunan di ateueh glé paya, sipeue-peue keubah. Nak meujeuet honda-honda tabeuh. Nak meunan ureueng tulông barangkadoh tabayeue. Igoe pih hana leumbak jak bayeue, jak bukon jak tulông tanyoe, droe teungoh meulanya. Begitulah. Kheun Raja Dzulkarnain, aku pesankan jangan terlalu banyak, jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena ini perjalanannya jauh. Ditakuti nanti di tengah perjalanan akan banyak beban. Mé ubit hit. Tamita idéh bak jalan mantong putra nyang mungkin. Ladôm ureueng geupatéh. Ladôm ureueng hana geupatéh. Karena geukira nyan jiôh that. Man na trok geujak, singkat cerita tapeugah trok. Kenapa? Yang membawa jalan itu para malaikat. Ileumèe keu geutanyoe, tanyoe nyoe taneuk woe u akhirat. Geutanyoe akan tapeugöt permulaan pulang, geutanyoe tatamong dalam perjalanan woe dalam alam barzakh. Maka carilah pengarah jalan yang tahu arah perjalanan. Lé Raja Dzulkarnain hana susah keu bak jalan. Sigoe jak langsong trok. Hana muwét-wét, bak simpang, peugöt malaikat jak ikeue. Raja Dzulkarnain deuh neukalon, di ureueng laén hana geukalon soe anggota rombongan. Nyang mé jalan, dah na teumanyong-teumanyong bak jalan, piôh lé beudôh jak lom, piôh lé beudôh jak lom. Oh watèe ka trok bak teumpat, maka tanyoe soe tapeugöt, siapa yang menjadi mursyid geutanyoe? Mursyid Raja Dzulkarnain, malaikat. Lé malaikat, karena malaikat tukang mé, tepat sasaran, langsong sigoe jak trok. Meunan cit tanyoe dalam dunia nyoe bèk lé that peusalah, teungoh tapeulaku nyoe kali salah, woe lom lipat thot. Lagèe utôh peugöt rumoh hana mete, óh lheueh nyan hana putra na ni, hana waterpah, hana boh lôt, geumpue ngon iké, ngon iké geupeudong timang. Ikoh sen iké, hana tari buneung. Nyang rukon keu rumoh rumoh. Di tatanyong bak utôh, pakon meunan neupeulaku? Na neupeujaya droeneuh keu lôn, geureutak lôn. Meunyo na neupeujaya keu lôn, baru keureuja keu droeneuh. Geutanyoe droe dah na muphom. Beda ngon utôh jameun. Ha? Na meugah-meugah utôh rumoh Aceh jameun, até geukoh ôn nyan kon ngon lam geukoh. Geutarék beuneung, geucét kèh, sigoe rhot ngon doa geukoh. Man na ureueng nyan, bom. Tanyoe sagai hanjeuet teuh. Nyang meunan tanyoe tukang teut rumoh-rumoh, bom. Ha? Nyang meunan tanyoe tukang teut, nyan kan ujong ôn dipajoh rumoh-rumoh keumah. Lu-lu habéh. Tapi lé ureueng nyan ureueng muphom-muphom, meu'oh. Maka lé geutanyoe, tamintalah mursyid yang tahu cara irsyadnya. Kalau seandainya lé geutanyoe ka meutheun dalam perjalanan, beugeutoh bisolusi, nyoe kiban lom. Lé geutanyoe watèe teungoh tajak ka meutheun langkah teuh. Artinya teumpat tamurajaah, nyoe lôn pakriban, kiban cara lôn jak. Nyoe sang ka meuhi leulah lôn. Maka lé gurèe-gurèe, lé para masyayikh yang tahu jalan irsyad, maka dia itu akan selalu punya cara. Karena beliau adalah tabib yang bisa mengobati jiwa yang gersang untuk pulang menghadap ridha Allah. Tengok Allah Taala dengan hati yang lillah, hati yang ikhlas. Beudôh jak, ka trok bak teumpat. Tapeugah cerita, trok lah bak teumpat. Kheun malaikat nyang tukang intat. Wahai Dzulkarnain, matahari ke arah situlah dia terbenam. Kheun Raja Dzulkarnain, jeuet tamong, jeuet siat. Man cerita nyan pakriban kisah nyan nyata ataupun tidak? Meunyoe neupeugah dalam kisah, dalam kitab, nyata. Tetapi nyang geupeugah bak geutanyoe cuman perbandingan. Perbandingan bagi geutanyoe, ambillah daripada pelajaran Dzulkarnain. Kepada geutanyoe nyang mantong udeb, watèe tamong geukheun lé malaikat bak Raja Dzulkarnain, "Arahkan para bawahanmu, orang yang mengikuti rombonganmu, arahkan mereka, silahkan masuk, tapi waktunya tak lama, di dalamnya punya benda-benda, boleh ambil apa saja, ambil boleh, tak ambil juga boleh. Wahai Zulkarnain, silahkan tamong. Peugah bak ureuëng nyoe jeuet tamong. Di dalam nyan na benda, na barang. Peue barang nyan rahasia, han jeuet tapeugah. Man kiban nyang keuadaan barang nyan, silahkan ambil seberapa yang ingin mereka ambil. Mereka ambil boleh, tak ambil boleh, ambil banyak boleh, ambil sedikit boleh. Tetapi masuknya cuma sekali. Han jeuet iwang-iwang lé. Gét. Geupeugah lé Raja Zulkarnain, "Geutanyoe inoe tatamong keunoe u dalam nyan. Di dalam nyan seupôt klam, seupôt tan, beutôi-beutôi seupôt." Dan geupeugah di dalam nyan na benda, peue di dalam lôn hana lôn teupeue. Artinya jeuet tacok, jeuet han, tacok le jeuet, tacok dit jeuet, hana tacok meubacut pih jeuet cit, nyan hak tanyoe. Tapi tanyoe na hak tamong tiga teupeu. Bada ureuëng tamong. Lé ureuëng óh watée ka trok keunan u dalam nyan, trok dalam guha lagée beuntuk guha nyang hana cahya meubacut, karena keugelapan, hana cahya meubacut, ka keuh geupeunyum gaki, geujak-geujak lam seupôt nyan. Ladôm ureuëng teuingat geuh. Bunoe peunguman jeuet cok jeuet han. Di dalam nyoe na barang jeuet cok jeuet han, jeuet cok le, jeuet cok dit, hana cok meubacut pih jeuet cit. Lé ureuëng ladôm. Nyang geutanyoe pih. Ha, ladôm geucok. Na nyang geucok peue barang nyan hana geuteupeue. Meuka geucok geuraba aju geureugam. Ladôm geucok dua boh reugam. Ladôm geucok geupasoe lam kantong, geureugam ladôm. Ladôm hana cok. Peugah hana geucok, cok pih jeuet, hana pih jeuet meunan beurita. Dudoe trok peunguman tiga trok, ka abéh watée teubiet. Teubiet trok ureuëng u luwa. Watée ureuëng ka trok u luwa, geukheun lé malaikat geupeusan bak Zulkarnain, "Wahai Zulkarnain, katakan sama anggota rombongan, adakah mereka mengambil sesuatu ataupun tidak?" Meunyoe teukeudi na geucok, geuci buka jaroe peue na di dalam. Peue nyang na dalam reugam geuhnyan. Lé ureuëng nyang na cok geubuka, ladôm geucok saboh jumpét, ladôm geucok saboh reugam. Watée geubuka ban geungieng intan, berlian, permata. Saboh reugam na geucok, ubé raya teulah. Na ureuëng hana geucok sapeue. Na ureuëng nyang le cok, na ureuëng hana geucok sapeue. Lé ureuëng hana cok sapeue protes. Wahai Zulkarnain, nyoe hana adé meunan. Ka dawa. Nyan kalau ngon ku baru trok baru teubiet. Peue nyang hana adé, neutanyong bak Allah Taala jadi wang lot. Pakon hai kamoe nyoe hana sapeue na peutawoe jaroe soh. Hai ka lheueh geupeugah bunoe han jadi wang lé, kiban cara tariwang lom. Nah, kiban cara tariwang lé. Mai kamoe hana sapeue na nyoe kiban cara. Geutanyong lé Raja Zulkarnain, man soe salah? Salah droeneuh. Intan ka salah lom, salah peugah peunguman droeneuh. Intan ka salah lom peugah peunguman. Intan ka nyang salah. Idroeneuh peugah bunoe, tayue tatamong u dalam. Di dalam na barang, cok pih jeuet, hana pih jeuet. Óh lheueh nyan kareuna geupeugah lé malaikat nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Cok le teulah, cok dit teulah, hana cok teulah cit, nan tok. Manfaat halang kalau geupeugah ilong meunan. Engkau ambil boleh, tak ambil boleh. Siapa yang ambil menyesal, yang tak ambil juga menyesal. Inan salah peugah peunguman meunan. Nak meudeh kiban nyang beutôi, nyang cok teulah, nyang hana cok leubeh brat teulah, nyang kamoe cok. Hana geutamah leubeh brat teulah. Geukheun lé malaikat, Zulkarnain selesai. Tanyoe tawoe. إن الله وملائكته يصلون.